ng mga hinaing. Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid. Tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Hello, mga kasugbong, 18 minutos na an nakalabay alas 4, 418. Ano yana it iyo ginkakabisihan? Sureness naton, mga kasugbong, in super okupado. Diri la kami kun atin nagbibisi-bisihan. Sugad nga mga oras, naghihinangpos, ano, adton aton mga igkarasi, mga kawani ni Mano Gobyerno, adton ira mga buruhaton na opisina. Para sure na sa pag-abot hiton alas 5. Natapos adton mga buruhaton na igintalaan na mahuman yana nga adlaw han, ano kita yana nga adlaw? Lunes, Agosto 10. Ay, kuno atit nagpapatron. Oy, kumusta an aton mga kasugbong dida lalawigan, dida syudad han Borongan, tigtoy. Pan-Guinness Book of World Record an may ta iyo dekorasyon. Palibasa damo dida iton aton mga kasugbong nga mga artist. Oh. Ngira kinahanglan pa umimport hin mga magdedekorar. Ada iyo Ate Tere, iyo Kuya Mark and Company, Mark Castillo. Tapos an naimuyo la dida mga barangay. Nagyupihingay an mag-decorate. Yati so, nga dalit hiton pagtatagusya. Ay, kumusta naman an aton mga kasugbong nga mga entrepreneur? Uy, kumusta ba aton iyo kuhida? Paldo ba? O tuman la nga naka-boundary? Sige, basta maupay, diri kita alkanse. Kumusta nga liwat an aton mga kasugbong nga mga trike driver? Ato, sugad liwat nga takna, igarawas na adto naton mga chikiting nga mga eskwelahan. Ingat-ingat naman hita pagmamaneho, ngan sugad man an aton mga young ones nga nagbabaktas. Nagtitipid. Gin-iinot adton balon nga hatag ni nanay ni tatay. Para matirok. Sige kay ano, igapupuhunan hin ano la nga pagnegosyo hin talagudsing. May uso kaya it hit mga young ones, ilabi na nga may-ada na hini nira upod hit ira curriculum, ita pagtaga-negosyo, mapait kay hin mamataan. Uy, adi an aton nga kasugbong. Diri la kami, Kuya Eufem, magnanawa yana iton aton ka-partner, hi Kuya Eufem Bunad Junior, Engineer Coach Eufem. Kon iyo la nakikita ha screen, hi Kuya Eufem, gwaping dama in hiya. Ada hi Kuya Alquin kanina, asya pa hi Kuya RV de Dios, an palanggasis ni Nanay Mirna. Thanks, RV, nga im ngadi pinapasyada adton imo patata ay Baby Landon. Yupay nga parag-ugay, kamasunggod la ugaring. Kuya Alquin. Sige, adi Vivian Hesete Alima. Good afternoon, Ate Sok. Adi ak namamati ha im. Where are you? Dapit. God bless. Likewise. Uy, hain ka, Vivian Hesete Alima? Balangkayan, damo it iton aton mga kasugbong nga mga Hesete. Didi ha aton na syudad han Borongan, ngani ha Eastern Samar, ha Visayas, dinhi ha aton Eastern Visayas, nakaka-eksperyensya kita hin maruupay nga panahon, madalemdem. Cloudy, pero diri naman nagpupupudes. Wara kita ig-upod. Kay ano naman kuno, Ate Sok, karagit ni may upod kita permi hita mga pagtaga rainfall warning hiton PAGASA. An aton nga mga kapatid didto ha Luzon, raraog-daog hira hiton bubunog. Kay iton hangin ha bagat in ginpapakusog pa, gin-enhance hit nga mga raot-daot ngadto hita kalalawdan. Rayo pa gad ngani hira. Nga mga raot-daot, pero siring pa han aton Weather Bureau, na-enhance ini nira, napapakusog iton hangin ha bagat. Adto in dapit hira hit, didto hit taga 20 degrees something north. And adto dapit it hit may nabalandra it atubangan hiton Luzon. Dapit hita may northern, pero larom pa hiya na tala. So, siya it nga nagpapauuran didto ha ira. Ini nga mga raot-daot. Nagkusog kaya it nga mga raot-daot ngadto naman ha kalalawdan. Ini naton i-share. Sana diri na aton maglasurbo man, apay kon matutunaw na la dam it hira didto. Di na kita hit pagrinirigid-igihon. Pero kala di ba aton nababantayan, ha naglabay nga mga adlaw, tikang pa ngani hadton entrada han yana nga tuig 2026, in diri na pinahudpay iton Pacific Ocean hin pagkakahurma hin mga low pressure area nga nag-level up into typhoon, mga tropical cyclone. Uy, adi liwat nagwa-watch sa aton hi Ate Arlene. Arlene, maupay nga kulop, Ate Sok. Arlene, Arlene, ano iton imo ginkakabisihan? Damo hin mga pananom. Magrasa nga mga karan-on. Nga mga karan-on nga mga dinhi talaga, inanaton nga mga karan-on. Ana. Binatlaw didi ngadton aton, my friend. Waray na da pakapagkape, waray in intriga hini Kuya Kurt hin kape. An aton tukador. Balitaw kanina daman, ano, han maagahon, nga igin-share na ni Tita Ruth. Ginay-og kita hin linog, waray pa nabot-sabot hi Ate Sok. Kay maupay an kataspok. An nasiring adto hi PHIVOLCS, si Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nga binisita ha amon last week. Sa kasemana kaya hira didi ha syudad han Borongan, asya gad. Kay an iya magnitude in 4.9. An pagtulidong hin ha am, an aton inatindiran, tinimpaugan nga mga pa-training han PHIVOLCS, adton mga opisyal han barangay didi ha am, mga first responder, tapos mga school heads, and adton mga nanmumuno han magkalain-lain nga departamento han lokal nga pamunuan. It nga magnitude, adton iya pagkumparar, para daw kuno it hiya hiton aton bombilya o fluorescent nga may-ada buhiyas nga, sugnaan ta 50 watts. So, kita niya pag-explain. Ita intensity naman, Asya kuno it nga nananawag it hira didto hit mga lugar nga apektado, pinapakianhan nira kon adto ano an ira inabat han paglinog. Asya naman it hiya it intensity. Kumbaga, ha bombilya o fluorescent, tikang hirayo ka hiton fluorescent lamp o di kaya bombilya, tikang kuan na hiya it illumination, it iya pagranggat, diri na sugad hin kay sin-ada ka talaga na yungod nga gilalamragi. So, siya, hirayo ka ngada man hit epicenter, in diri na sugad iton imo aabaton nga pagbay-og. Kanina hadton, maupay talaga hira mag-eksplikamos. Balitaw kay mga geologist liwat adto hira han PHIVOLCS nga pinmakadihaam dida aton ha Eastern Samar, syudad han Borongan. Mga batan-on pa gud. Mga young ones, nahitabo in pasado ala 1 o 5 minutes sa nakakalabay han ala 1. Ala 1:05 kanina han maagahon. An iya magnitude in 4.9. Tapos, an iya kahiladmon niya in 34 kilometers. Tapos, nasiring adto an mga taga-PHIVOLCS kon ngada pa tubtob hin 70 kilometers, gintatawag pa it nira nga shallow. Yay, sugad hit. Ibabaw pa. So, asya. Tapos, kon hirani ka kuno han episentro, it pagbay-og nga im maabaton, sugad-sugad ka hit ginbabayo. Pero kon hirayo ka han epicenter, sugad-sugad ka hit iginduduyan. Hin panabot-sabot kanina, basta makakaturog na ngani hi Ate Sok. In mamuukan. Pwede damat ko wara kita kulba. Balitaw, intensity 4 kaya kita dinhi ha syudad han Borongan. Intensity 4, laan wat an intensity 4. Kakadion naton didi, adton igin, ito, igin-share ha aton. Intensity 4 ngani, nasiring hi PHIVOLCS, kuan it hiya, moderately strong. Intensity 4 daw gud dinhi ha aton an inabat nga linog. Tapos, Sulat, dinhi ha aton, Sulat, Eastern Samar, ha bungto han Sulat, intensity 3, intensity 2 naman ha Basey and Villareal, intensity 2, hirayo gud man an linupgupan, Basey and Villareal, ha Samar in. Tapos, Can-avid, dinhi ha Eastern Samar, ha Northern Samar, inabat pa didto ha Palapag ngan San Roque, didto ha Leyte, ha Dulag, Alang-alang, Abuyog ngan Palo. Tapos, intensity 1 naman ha Rosario and Mapanas sa Northern Samar. Sugad man didto ha Leyte, Gandara, San Jorge, Samar, Mahaplag ngan Hilongos. Didto naman Southern Leyte an mga lulugar na it. Didto naman kanda i Kuya Jebic Ipis, kanda i Kuya Ruel Bugnos. Intensity 1 ngani, scarcely perceptible. Haros diri na naton inaabat. Tapos, kon intensity 2, inaabat naton hin Talali, intensity 3, inaabat naton, pero mahinay la hiya. An yana naman, intensity 4, medyo makusog nga pagbay-og. Intensity 5 ngani in makusog na it hiya. Intensity 6, very strong, asya na kuno it nga paglinog nga diri na kita nation. Pag intensity 7, ito, destructive na talaga hiya. Sugad hat nga kinita naton ha nanhitabuhan mga estruktura, katunaan, didto naman ha Sarangani, nagkamay-ada hin pag-rupture hadton tuna, pagbutak. Ready kita hit nag, ano in, nag-ungarahit. Pero asya man, tinalain i-share liwat hiya nga mga impormasyon. Siring pa nira an mga taga-PHIVOLCS, as in, haros diri maisip it nga mga pagbay-og nga ira namomonitor hiton ira mga ekipahes dinhi naman hiton aton nasod, ug aring la adton iba in diri naton inaabat, dara nga maghinay la. Yan, susceptible kita, vulnerable hita paglinog, kasi naatubang kita hita Pacific Ring of Fire. Pira la it hiya, nasugad hira nga 60 ngada hin 80 kilometros tikang hit nayap, ada na it hiya nga Pacific Ring of Fire, kun diin nagkakahurma iton mga linog. Nagius iton mga plates hit kalibutan. Pag-iin ta niya, paggigius, may-ada nade-dislodge nga tubig. Asya it nga nasugad hi PAGASA, na-drop iton tubig ha kadagatan. Kahuman, natadi, kalawan naton, may an ginhatag nira at maghitabo ngani kun it insugad hit kumita kita hit kalalawdan, kataliwan hin makusog nga linog, sugad-sugad hin hinihika iton tubig. English pa na-drop, sudden sea water drop or rise. Unusual nga mga pagbabag-o hit sea level. Tapos, eto, siyempre, pag linog, kita in babay-ugon. Makakaabat kita hin pagbay-ug, shake. Then, pag didto hiton aton kadagatan, may ka-eksperyensya pa it hin unusual nga changes hiton sea level, either tigda nga paghitaas o di kaya paghikaa, paghitubig. And eto, unusual sound of approaching waves, roar. So, nasugad didto aton igin-share, ham didto shake, drop, and roar. Banalinog, ano it hiya, duck, cover, and hold. Pag makusog ngani in pagbay-ug, nga diri na kita mation, may-ada an posibilidad nga magkamay-ada hin tsunami. Tapos, kun dinhi ha aton, diri in import, diri nga didto ha Chile nga linog, may Caribbean, diri didto ha Mexico, Argentina, basta dinhi ha aton. In, kun gikusog na it hiya, tapos didto it hitabo hit kadagatan. Diri na kita maghinulat daw hit abiso pa hit NDRRMC o hiton PHIVOLCS, kinahanglan na kita umayop ngadto hiton higtaas nga lugar. Siya dinhi ha amon nga syudad han Borongan, an last nga adlaw, an ton serye hin pira ka adlaw, 4 days, ano nga paghagid adton paghitso han mga barangay han hazard map, partikular na adton mapa nga adton ito na maabot han tsunami. Nga ma-sureness nga safe iton pag-evacuate adton aton nga mga kababayan, ilabi na adton aton mga elderly, mga senior citizen, mga PWD. So, asya adton ira kadugangan nga homework han mga PB. And pagbutang hadton mga ginkikinahanglan nga signages kon ngain an ruta hadton safe nga pag-evacuate. Sige, 35 minutos na nakalabay alas 4, ngadto la anay kita kan Kuya Eufem. Wara na ni special delivery. Kino ka na ngay-an? Kinapos na it siya din special delivery. Uy, pareho naman didi it mga ATM. Kinakapos naman, nasiring didto, no money. Asay pa Eufem it at mga wallet. May pagdamay-damay. Oy, speaking ngay-an og pagtaga-Munar, para adton aton mga kasugbo nga mga trike driver, lakuha na niyo adton iyo fuel coupon para hadton yana nga semana. Kuan iton hiya, 600, worth in 600 pesos. Total it hiya nga fuel coupons para hadton Lunes, Martes, usa it hiya nga coupon. Tapos Wednesday and Thursday, usa naman it hiya worth 200 pesos, and the Friday and the Saturday. Paki-claim na la dida hiton lobby hit City Hall. Tapos, kon kaapi kamo hadton hin tricycle drivers, TODA, Tricycle Operators and Drivers Association, an presidente na Antonio Toda, an ma-claim didi naman ha lobby hit City Hall, para diri naman kamo mag-ano yan, magbugiok didi naman hiton lobby. Hira ito nagpapasilitar adto na pag-claim hadton iyo fuel coupons nga didto na la niyo kuhaa ira. Thanks liwat, ano, nga da naman hadton nagpresidente gud, serbisyo publiko damait. Balitaw hadton iyo pagpalangga hadton iyo mga kausa, hadton iyo TODA. Good afternoon, ate. Maulan na hapon dito sa Dasma, Cavite. Ay, oo. Malita Hiroy Haralbio. Ay, mauran ngani aton i-share unina. Nagkikita ak ha imo. Thank you. Uy, ate na la, Melita. Kay didi hiton igin-share nga pagtag amount of rainfall, rainfall warning hiton PAGASA aadi. Advisory, ato, kanan PAGASA, di kita pinaka-latest. Aton ngani it igin-share. Dito naman kan Kuya Eufem, hiluwagan mga lugar ha Luzon nga apektado hadton masulog nga mga pag-uuran. Eto, yellow, eto, ala, kanita. Adton an ginpagawas in nga rainfall outlook, heavy rainfall outlook. Dara hadton hanging habagat, di hadton PAGASA. Nasiring didi today ngada buwas, Agosto 11, adton mauuran, 100 to 200 millimeters, di ba? Na di, han last quarter, ilabi na di han Disyembre, Enero, Pebrero, asya da man dinhi an mga amount of rainfall nga igin-estimate, ano, hadton PAGASA dinhi ha aton. 100 to 200 milliliters sa Benguet, Zambales, Bataan, ngan Occidental Mindoro. Tapos sa Metro Manila, asya ita hadto ita Dasma, Cavite. Metro Manila, Ilocos Sur, Abra, La Union, Pangasinan, Ilocos Norte, Tarlac. Uy, mahit naton kasugbong didi ha City Hall, nasiring ati han una nga didto ha ira, didto taga Ilocos hiya nga talagsa la kuno at umuran ha ira, pero yana ito, nag-iiba na talaga ita panahon. Surok ta pa da mainhira hin mga pagkaon. Ilocos Norte, tat igtuonon nga rice, adto ini tigluag hit mga umhanan ha ira. Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, 50 to 100 milliliters. Ngani siring didi ni Kuya Buben, amo didto mga kasugbong nga central office, waray hira pasok. Dara naman hadton uran, yes, adton mga lugar nga iginpailarom hin heavy rainfall warning in ginkansela adto adton trabaho. Didto ha iyo, Melita, ito, hala, ngada pa hiton Wednesday, noon, August 12, mauran la gihap didto ha La Union, ha Benguet, Pangasinan, pati ha Zambales. Ito, Zambales, an hadi pa, mauuran na in hira, Bataan, Occidental Mindoro. Iyay, ito, asya iti alam, didi ha, teka, yellow, ginkuluran hin orange, orange rainfall warning an La Union ngan Benguet, sugad man an Zambales ngan Bataan, whereas an Metro Manila, Rizal, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Pangasinan, Ilocos Sur, Abra, Ilocos Norte, pati pa an Cavite, Batangas, yellow rainfall warning, sugad man an Oriental Mindoro, tapos an Occidental Mindoro in orange rainfall warning. So, it nga mga lulugar nga didi dapit hiton weste nga parte hiton Luzon, sugad hadton Occidental Mindoro, Bataan, Zambales. Mali kita hadton pag-update ha aton han PAGASA didi ha ira website. Tapos, iginsasidngan liwat kita hadton aton Weather Bureau, sugad hadton PAGASA, an aton mga kasugbong han PHIVOLCS, nga sisiguroon ta nga hiton aton surok hit balita, tikang talaga hadton ira mga official webpage, o di kaya dida naman hadton ira da man mga official FB page. Nasiring hi PAGASA, ginpagawas ini nira nga daily weather forecast han yana nga adlaw han Lunes. 41 minutes ago. Kanina alas 4 han kulop. Adi dida man, ano, ginrarigidtigi iton kalalawdan ha Pacific Ocean, may-ada didto tropical storm, an ngaran hi Pilo, mayhat han hi Dolphin. As of 3 p.m. today, hirayo hiya, adto hiya hit 3,000 pa ngani kilometers east of extreme northern Luzon, 20.9 degrees north and 150.8 degrees east. So, igbaw kita pa hiya ha aton, bisan pa man hit northern Luzon, and adto pa hiya hiton kalalawdan. Adto niya kakusgon, naabot na hin 75 kilometers per hour han iya sentro, ngada naman hin 90 kilometro por ora niya pagmadlas. Ito ginpapakita yadto ni Kuya Eufem aton it ig-share anina. Ito na pa-update liwat hiton PAGASA ha aton kun ano it posibleng mahitabo hit ira ginmo-monitor nga mga raot-raot didto naman ha kalalawdan, kun hira ba in magkakatutunaw, kun ano iton it mga posibilidad. Uni na aton ig-share. Tapos, hala, localized thunderstorm dinhi ha aton. Partly cloudy kita with cloudy skies and isolated nga mga pagtarias. Pero aton ginbisita in pira pa nga website, nasiring nga diri kita kaka-eksperyensya didi ha syudad han Borongan hin mga pagtarias. Anyways, maging laging handa na la kita. Tapos didto naman, ito, occasional rains, mauran ha Metro Manila, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Batangas, and Oriental Mindoro. Ini an mga lugar nga may-ada ginpailarom ha yellow and orange and yellow rainfall warning. So, siya it nga iton mga local disaster risk reduction and management nga mga buhatan, ini ginpapailarom talaga it hin serye hin mga trainings iton ira mga kawani, bisan pa ngani iton aton mga kasugbong ha barangay, iton mga first responder ha barangay, iton mga barangay emergency response team, mga BERTs, ngani didi ha amon nga syudad han Borongan, yana nga semana, in magkakamay-ada kami didi hin barangay rescue jamboree. 10 ini hiya ka adlaw, tag lima ka adlaw an kada batch. 5 days. So, dugdug hin duha man. So, Kuya Kurt, andam man na la dit adton imo downtown mall. Live-in kay an hiya ha amon nga training. Asya, diri la iton LGU Borongan, tanan po it nga mga lokal nga pamunuan ha bug-os nga Pilipinas. Ingin-awag hiton NDRRMC, National Disaster Risk Reduction and Management Council, bisan pa ngani hiton Department of the Interior and Local Government, nga adton mga LGUs in magpapatuman hin mga kaangayan nga pag-andam. Sugad dinhi ha aton nga medyo maupay pa iton aton panahon, diri pa gud ura-ura iton pagbinabunek, ugaring ini in datadaman it sobra nga mga kapaso, inuuhaw iton aton mga pananom, iton aton mga atabay, in pinanubsan, iton aton mga hand pump, in sugad-sugad na hin nag-i-static na daman. Kay ilarom ita tubig, ilabi na hin damo na iton imo gi-extract nga tubig, in pira na ka balde adton imo makukuha. In naabat na daman, ano, hin medyo pagsimbag ko la, diri daman kita panhubsan. So, kinahanglan kita to pa hiton mga eksperto ha siyensya, mananom pa kita hin damo nga mga kahoy, kay it ira hit nausop it hira hin tubig ha panahon hin tagmara, it nga mga iri ba, nasunod hiyo Ate Vicky mi, diri tiniyo ni Ate Sok. Then talakayan han hadi pagtaga-environment with Sir Jojito Acla. Tapos it nga ira nasusuyop nga tubig, asya na it iton ira ibinubuga nga aton ginkikinahanglan. It nga pagbubumba naton, may hand pump, may na-extract nga tubig, bisan kon naghinuraw. Ta kay hinwara na hit mga kahoy, hinat na it pinanmulod. Oh. Water is life kaya, mga my friend. 45 minutos na nakalabay ha alas, uy, 46 na ngani, Kuya Fem. Uy, kudos ngay-an han aton mga kasugbong ha Borongan City Public Market, Kuya Fem, ipakita at nga mga picture. Kudos, Kuya Ukoy. Ito namon, bag-o, bag-o nga busing. Iton Borongan. Uy, ito pa ngay-an aton iti i-share. Sige, ikuan la naton. Papiyawan ta. An maupay hit. Pagtansya la in ha it PAGASA, kay damo-damo it nababaraka hit nga mga daet at ha kalalawdan. Nasiring didi hi PAGASA, iton ira hit nga pagtagang tropical, ito, tropical cyclone threat potential nga pa-update ha aton. Iginpagawas ini nira yana nga adlaw han Lunes, usually Mondays, Wednesdays, and Fridays, ginpapagawas ini nira nga tropical cyclone threat potential. Week 1, August 10 ngada hit 16, may duduha nga two tropical cyclones. Hi Pelo, asya na it kanina, nga hirayoay pa hiya 3,000 kilometros tikang hiton 2.9 degrees north. Tapos, sobra pa hiya, 150 point something degrees east, so adto pa hiya hiton kalalawdan na igbaw hiton northern, extreme northern Luzon. Duduha nga tropical cyclone, si Pelo ngan hin Tropical Cyclone 1, in presente hira didto hin northeastern portion hiton kanan PAGASA monitoring domain, pero waray gud kuno nira direkta nga epekto ngani naman hiton aton nasod. So, diri pa ini niya gin-enhance, ha? Iton hangin nga habagat, nasiring man, no direct effect on the country. Tapos, nasugad pa, adton tropical cyclone-like vortex, TCLV 1, in ma-emerge, mabutho over didto naman hiton may northeastern boundary hiton Philippine Area of Responsibility, pero hibubo daw gud hini iton tsansa nga mahurma nga tropical cyclone during week 1. So, dida hit August 10 to 16. How about beyond August 16? Ngadi na kita han week 2, August 17 to 23. Base hiton mga forecast model, siring han PAGASA, ini nga duduha nga tropical cyclone-like vortex in aada an posibilidad nga ma-develop ha sakob hiton Philippine monitoring domain, pero hibubo daman it ira tsansa nga mahimo nga tropical cyclone. Thanks God. Sana matunaw na la para matanol na kami. Tropical cyclone 2-like vortex 2 will likely emerge between the northern boundaries of PAR ngan hiton kanan tropical cyclone advisory domain. Di talaga tinatantanan hin mga daet-daet didto naman ha Pacific Ocean. Kay, siring pa it mga eksperto, mga siyentista, dara na hit pagpaso ni kalibutan nga nagpaparaso it ocean surface, so asya in nga mga daet-daet nagkakahurma. Tapos, ngadi kita, tropical cyclone-like vortex, tingnan mo, may three. In ginbabana-bana nga ma-develop didto naman hiton northwestern portion hiton Philippine monitoring domain over week 2. Sanglit, therefore, siring pa han PAGASA, tropical cyclone threat potential is less likely during hiton forecast period. So, in nakita pagbinaraka hin ura-ura. Pero magin ano pa man, waray sama hiton laging handa. Adi yu, Ate Jennifer. At the mantra, Ligtas sa Pilipinas. Uy, didto naman, ano, ha Manila, sandro nga mga pagbabahilo, Ate Sok. An nasiring nga didi, Ate Jennifer, pa-shout out, Barangay Can-abong, Borongan City. And, Jennifer, tomorrow, kon yana iginlungsad adton Ligtas Tikdas, didi naman, Barangay Maypangdan, didi ha northern part it syudad han Borongan. Tomorrow, mapakada naman ha Barangay Can-abong an aton mga kasugbong han City Health Office para i-drumbeat ini naman nga pag-aghat ha aton, labi na han may mga nanay nga may mga patata, nga pabakunahan adton ira mga chikiting kontra hadton hiplas. Barangay Maypangdan, napamumuno ni Kap Ian Gonzales, didi naman ha Barangay Can-abong hi Kap Tita Apura. Magkasi-kasiin nga mga kapitan. Dinhi naman ha syudad han Borongan. May nira tiagi, didi naman hita Liga meeting. Balitaw, Kap Tita and Kap Ian, maupay nga kulop. Ngadi kita, Kuya Eufem, at least, at long last, nahinguan na gihapon iton amon merkado. Makarukadto na. Asya na kan sinisiring han at mga kag-anak nga may ining lesson sugad it apoy, makarukam here. Kudos ngadto han aton mga kasugbong han Borongan Supermarket, adton ira bossing, mapaso-paso pa in nga ginparig-unan Antonio Confirmacion, adton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan komo full-fledged nga head, city government department head iton Borongan City Supermarket and Slaughterhouse, si Kuya Uhoy Victor Franco. Yun. Saturday's general clean-up drive. Pangalinis time. Adi, Ate Merna Gabilan. Eto, makasi-kasi damay naton nga PB. Ginpresent hin didto an training, adton ira hazard map. Pa-shout out ak mga apo, hi Sofia Denise Gabilan Franco, and mga palanggasis na may ni Kuya Vic. An Gabriel Gabilan Franco, ngan kan Save Kapito Gabilan. God bless sa ira nga tulo. Mapinalanggaon nga Lola Bells. Yes. Siya pa, ano, hi Kuya Uhoy. Asya it nga naglilirinis sira. Paano ini, sige-sige na ini ira panlinis, tikang han matudlok ha pwesto komo bossing iton Borongan City Public Market and Slaughterhouse, si Kuya Uhoy. Siyempre, kay dako man it nga trabahoon, di it kaya hin duduha la nga kamot. Ilabi na sa Borongan kay damo it nga mga kakamot an naglinabog, nagwinatsiko hin basura bisan diin, didto naman ha merkado. So, hindi at nag-iisang iskaw hi Kuya Vic. Hiya la ugaring adton, kun ha baga pampait. Yun, yadto, mamay ka. So, diri, yadto nagbabakyang, ehemplo na it hiya, nagkakasurugbong. Hiya nagmumuno, kundi la pa it symphony orchestra conductor. Para magturuno adton paggios. Philippine National Police. An nagburubligin an aton mga kasugbongan, Bureau of Fire Protection. Ito, Philippine Army. Adton Environment and Natural Resources Office, kanda Sergio Chito. An Borongan City Terminal. Laki pa adton mga tenants, mga stallholders, didi naman ha merkado. Ngan adton mga empleyado han Borongan City Public Market. So, ini adto nagburublig. So, malinis na iton amon merkado. Sana tuloy-tuloy na in. Di, buot daman sidngon ha. Kay ginlimpyuhan. Magwawatsiko ta dadamay it basura bisan diin. Eh, Kuya Vic pa, nasugad didi. Asya adto an ginpapasalamatan niya, hini naman nga malampuson nga general clean-up drive. Balitaw, didto naman ha merkado, magkamutang-mutang na ngani didto nga mga imprastruktura. Magigin mabaysay na daman it hiya, magigin malinis. Dara man gud daman nga super hin kamasiok. Moving forward. Sige, thanks much, Kuya Victor Franco, ngan ngada hadton tanan nga mga nagburublig. Sugad hadton Philippine National Police. Ay, ngani didto kinita kita, Kuya Eufem, may didto sasakyan hin Ito, han kanan army. Asya it nga, diri la ginagamit nga ira mga ekipahes, mga sasakyan hit pagtaga combat operation. Lakip pa it sugad hin pagtaga clean-up drive, pagtaga, pag-respond, rescue operations. Ito. Asya it bisan gibabag-ati nga buruhaton, basta damo nga mga kamot it nagbuburublig, nagigin magaan. Okay, may na la kita 4 minutos antes an alas 5. Kaya sadto na gindumara nga SFA, Standard First Aid and Basic Life Support nga training nga gindumara adto naton mga kasugbong han CDRRMO, City Disaster Risk Reduction and Management Office, kabakyang adton City Health Office. Siyempre, adton kuan hini, tagpundar nga aktibidad adto naton mga kasugbong han Department of Health dinhi naman ha Eastern Visayas sa kolaborasyon han mga lokal nga pamunuan, partikular na hini aktibidad kay sinusuyod it nationwide po it hiya nga iginpapatuman hiton Department of Health. Ngani may na hini nira handbook gin-produce sadton Department of Health, hini naman nga pagtaga BLS and SFA. Kasugbong ano hadton CDRRMO, adton aton mga kapatid hadton City Health Office, busy-busyhan damin hira kay yana in, yana adton launching ano han Ligtas Tipgas. And karita liwat igapahinumdom nga dadto naman ginpapahinumdom kamo han mga taga CDRRMO, han buhat ni CDRRMO Officer Engineer Jaime Voces, nga dadton mga kabaranggayan nga igin-schedule han training o di kay ini nga Borongan City Rescue Jamboree 2026, an first batch, gintunga, ano, an 61 nga mga barangay. So, adton mga Barangay Emergency Response Team, BERTs, bisan la tulo, kon mahimo ngani, ano, lima. Pero tulo an igin-commit han mga kabaranggayan. Buwas na matikang adton niyo lima ka adlaw nga, ano ini, Barangay Rescue Jamboree, an ini pagdudumaraa didi naman ha Arayupan Multipurpose Gym, live-in po it hiya nga training. Tapos it siya to ginpapakita nga BLS, Basic Life Support and Standard First Aid. Mga estudyante po yan hadton nursing students, mga graduating students hadton nursing, Eastern Samar State University, lakip pa adton ira staff, ngan, uy, kudos ngada kan Ma'am PB Nobelin Godilusaw, Ma'am Merna, in-attend kaya hiya han nasabi naman nga training. Tapos, may naman taga Barangay Libuton. Uy, nagpadara liwat hi PB Merna hin adton iya mga BHW, sugad man hi PB Ian Gonzales, an may Pangdan, an Tabunan, may Bakong, an Bayubay, talaga adton ira PB an nag-attend. Pero kay siring pa, Mother Merna, hini daw gud nga training, at least an edad 18, ngada hin, pira, 49 o 50? Kay kon lapos na, baa man daw. O, balitaw pa rin siya, dida man nga pagtaga Barangay Rescue Jamboree ngada hin 50-year-old. And yun, kasi mapares da man it hiya pagbubulig hit barangay, amo ito nga mga rescue jamboree. Usa pa man it siya da nga mga pagtaga BLS, pagtaga, kasi naman, labi na it pag-handle hiton mga pasyente, panahon hiton mga emerhensiya, kinahanglan hira malapatan hin first aid para ma-sureness nga makakatagamtam hira insakto. Kaya nga standard first aid, antes pa man hira madara ngadto naman hiton mga health facility or advanced medical help. Yun, magngisi-ngisi adton aton mga young ones, nursing student adton iso. Adto ngay-an nga mga picture, gratis at credit to CDRRMO, an iba naman adton aton liwat at na-capture didto naman adton ira. Gindumara pa nga adton ika-5 ka adlaw adton ira training. May, antes adton ira panmaso gradwasyon. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo, kay in punto alas 5 na, ngan an ngaran po ito namon SM, o yadto nga picture, may pa it nira eksamen, Kuya Eufem, kinahanglan han 25, kinahanglan 18 an kurikis. Kon diri maka-18, kinahanglan mag-removal. Talaga naman college, removal. Tapos kon as in, di talaga makakuha hin 18 nga score, kinahanglan makabawi hira didto naman han practicum. Sige, kudos ngada adto naton mga kasugbong han DOH sa pagsuporta ha mga LGUs, ha pagtaga disaster preparedness, ngada adto naton mga local disaster risk reduction and management nga buhatan sugad didi ha amon nga CDRRMO ngan han mga kabakyang. An sugad ha amon State Health Office, sa iba naman nga mga LGU, dida adton mga rural health unit. Sige, damo nga thank you han nag-join ha aton ha live streaming, nanmati ha radyo, ngan labi na an nag-comment. Didi adto naton pagka-reunion kanda Ma'am Myrna, kan Jennifer, ngan nasugad kan Malita Heroy Heralbio, damo nga salamat. Ngaran po ito namon ni Zem, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, kan Coach Eufem, hikami iyan to kaskalong nagpapasalamat ha iyo sugid nga pagsusubaybay it mga programa hiton istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, pero antes pa man kita pumakli, ngadto it marisgo liwat nga taramdan, antes ka magsarayo hit pinakahiluag nga dance floor ha universe, magbabalita la anay kita, news update. To, siyempre, makakausap niyo hi Ate Daisy Lalusa Belizar ha Ballroom ng Bayan and more. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. 3 minutos na nakalabay alas 5 ngan adi an aton balita, may kalabutan ini hadton gindumar nga basic life support ngan standard first aid training hadton CDRRMO ngan City Health Office ngan hadton mga nursing student ngan staff han Eastern Samar State University, mga barangay official ngan BHWs. Adi adton aton balita. 63 nga mga indibidwal nga kinukumponer hin fourth year nursing students ug staff han Eastern Samar State University, barangay officials ug barangay health workers tikang han northern barangays han syudad han Borongan, in malampuson nga nagtapos han lima ka adlaw nga basic life support, BLS, ug standard first aid, SFA, training nga gindumar han Department of Health, Eastern Visayas Center for Health Development, ha kolaborasyon han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi han City Disaster Risk Reduction and Management Office, CDRRMO, nga ginbuhat ha ISSU Main Campus sa Barangay Maypangdan ha syudad han Agosto 3 ngada 7. Nasabi nga partisipantes ini ginpailarom hin interactive lectures, demonstration, practical exercises bahin han basic life support, standard first aid ug emergency response procedures, agod mapakusog adton ira kapas ug abilidad ngan magkamay-ada han ginkikinahanglan nga gawi ha pagresponde hin anuman nga emerhensiya medikal ha ira komunidad nga makakabulig ha pagsalbar hit kinabuhi samtang ginhihulat an pag-abot han kaangayan o mas advance nga bulig medikal. Upod han mga hands-on learning ug skills nga ginpaangbit han mga trainer han CDRRMO ug City Health Office, adton bandaging techniques, splinting techniques, techniques sa pagtra-transport han pasyente, cardiopulmonary resuscitation, automated external defibrillator, rescue breathing, ug foreign body airway obstruction management. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more